Hi guys, welcome back to my channel. This is K Naga Vlogs. Akha ase ki apni khan sob bhale ase koina. Aji bi apni khan osor te ekta content loina ahi ase. To aji to moikhan sob yate Mon te ahina ase. Sabi. Moikhan pastor para ekta gospel gana kuribole ase. To etu to aji record kuribole ase. Etu youth pastor ase. Etu moikhan la home evangelist ase de. Aro sabi Lambu. Tai bi YouTuber ekta ase, The Gospel Album na. Apni khan kunuba notun manu thakile toh tai ke bi subscribe kuri dibi, The Gospel Album koina thakibo. Aro moi ase, Hello. K Naga Vlogs. So guys, please keep watching and keep supporting. Like this. Let's go, Lambu. Now my turn. Moi la turn ase de. Best gabole ase de. Moi khatam hoise de, moi khatam hoise. All to hoise, all to, all to hoise. Sabi. All best, all best. Bhal kuri de. Thank you, thank you. Moi kiman time phelai dibo najane. Try kuri sabo. I will try my best. Aküm nyi nang ayen, tu jing nang ta dai. To guys, etiya moikhan to shopping jai ase de. Hoi, bye bye. Etiya recording bi sob hoise. Etiya to Friday day. Video shooting te jabo. Kana ke sob dise. Etu bi ase. Etiya chow khabole ase. Etu chicken chow. Aru tai para to etu pork la chow khai ase. Moikhan sob chicken khai ase. Khaba khabi. Chalo. Tai khabole pare na napare sabo de. Kina khabo de? Ena pandi kena, ena pandi kena. Ena hara. Eneka khabo. Spoon la bojai na dile. Master, spoon ekta ase. Lemon tea ase. To guys, moi toh etiya pahunchise dei, ghor pahunchise, sorry. Aru ki ki loise, etu ki loise apuni? Moi toh cha banabole. Viewers khan ke olai dekhai dibi. Upai nai, khobor nai na. Acha. Etu khan bishi ahe. Etu ki? Plastic na? Acha. Nai. Oh, bahar na? Etu ase. Kiman mangise? Wow. 350 mangise, hoile moi la friend log paile 200 di dise. Acha, acha. Moi la chai. Aru apuni toh? Wow, moi toh hey. Sneaker. Acha. Acha wala. Acha. Bahut lasting ho gaya. Iman bhal paise koi. Etu Vishal la ase? Vishal la ase. Acha, acha. 600. Kitna acha. Fix. Aro ki ki loise aro? Pen. Ei youth pastor para long pant ekta loise aro. To dekhai dise. Dekhai dise kala. 2000 dise. 2000? Acha. Nice. 28,000. 28,000. 2000 na? Etu to bishi ase to. Aro kot la ase to? Etu purana ase etu. Etu purana? Purana ase. Moi la ase etu. Mai. Pastor la ase to. Tai bi YouTuber ase, karne to. Etu ki? Etu chutu mutu bag ase. Chutu mutu bag ase na? Acha, gift dibole na? Acha. Etu loise na? Acha. Tai para loise etu. Acha, iman bhal. Bhal ase etu bi. Aro duita loise tai ase. Ekko nikina moi ase, ekko bi kina nai. Tai toh ekko bi kina nai koise, sabi toh. Sai, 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 sai. Sabi sai moi toh. Piche, piche berai. To guys, aji la video toh iman te end kuri di ase. Kali bi jabo, aro Friday ke toh moi khan video shooting kuribole ase. Etu Friday te log kuribo. Aro aji nimite iman te end kuri di ase. So thanks for watching my video. So wait for my next video. Till then, take care, stay safe. Bye bye. Monday.